Hola, nos estamos preparando. Queríamos hacer una sesión de foto con NASA con todas las cosas que llevamos. Ahí está Caso intentando quitar la mejor foto. Pero NASA no entra. A ver, NASA, aquí. Aquí. A ver, Platz. Aquí. Vení, NASA, vení acá. Trae tu hueso acá. De paso ven todo el desastre de la pieza. Ahí, acostate. Dale, Platz, Platz. Platz, NASA. Platz. No. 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 Ahí, dale. Acuéstate, he dicho. Vamos a ver si lo logra. Ay, quieta ahí, quieta. Creo que no tiene. Oh no, oh no. Ya vamos a hacer sin perro nomás. Bueno, Porque quiere jugar esta. perfecto. Bueno, ya comentaste en Chiqui, estamos preparando todo para una aventura que estábamos esperando hace tiempo, ya que queríamos irnos lejos. Y vamos a mostrarles con más detalles después de dónde vamos a dirigirnos. Me emociona hacer camping más que pesca. Incluso compramos cosas que no necesitábamos, pero cuando encontramos supimos que lo necesitábamos. Esa fue la frase. Y si viste famoso cuando te vas a un lugar y decís, ah, mira, este ahora necesito. Vamos a mostrarle después todo lo que tenemos. Pero Hold myself to a chord, waiting for the day that you come back to me. You know that I don't give a fuck about appearances. Been hearing things about you. You've been dreaming. Come with me, I'll help you wake up. And you know that it's true. You're feeling if you wanna get it alone. está comiendo su merienda. Qué guapa. Bueno, creo que podemos hacer la intro acá. Hicimos una pausa, estamos en ruta Acceso Sur, yéndonos a nuestro destino que es... ¿Dónde, amor? Parque La Rosada. Parque La Rosada de Uruguay. Nosotros ya fuimos anteriormente a hacer camping. Tiene un espacio muy lindo, muy hermoso. Tiene varios senderos, varias caídas, nacientes de agua. Hermoso es para hacer trekking, para recorrer a pie. Y bueno, yo creo que más este viaje fue por NASA que por nosotros mismos, para hacerle correr a esta Las chica. vacaciones de NASA. Sí, para hacerle recorrer a ella y cansarse, porque en casa está como loca, rompe todo lo que hay. Estamos en una estación de servicio BR, hicimos una pausa acá para aflojar un poco las piernas, ir al baño, darle de comer a la nacita. ¡Ay! Y Nos bueno, estamos yendo en la ruta Carapeguá. Por Acceso Sur vinimos porque hay muchísimo tráfico. el tráfico está impresionante. La verdad que tardamos 2 horas para salir a la ciudad. Y bueno, parte de la aventura. Ahí está nuestro Ahí se coche, ve el auto. nuestro carruaje. ¡Ay! Y acá NASA. NASA haciendo de la suya. Bueno, vamos a ir mostrándoles más ahora en el camino. Step across the floor.
waiting here to say that you can handle me. You know I never understood why you. I don't feel the same without you. You've been dreaming. Come with me, I'll help you wake up. And you know that it's true. You're feeling if you want. Tengo que contar lo que nos pasó. Bueno, situación. Venimos desde Luque hasta la ciudad de Ucuí, Parque La Rosada, que está hacia allá, más o menos. Ahora voy a salir hacia la ruta, les muestro. Y Ahí al lado está el parque. está cerrado. Señora, ¿por qué no investigaste antes? Está cerrado Señor. el parque. Y se abre el 7 de junio, recién van a abrir. Está cerrado el museo, el parque para hacer camping, todo está cerrado. Gracias a Dios, acá antes de la entrada, a unos 200 metros, está la cabaña La Rosada. Vamos a dejar la información que está en el Google Maps, es una posada turística. Y gracias a Dios tiene un espacio de camping acá, que es bastante lindo, el pasto cortado, todo limpito la verdad, a pesar de que el parque no esté habilitado, tal vez no haya tanto movimiento, pero igual mantiene súper limpio. Tienen el quinchito, tienen baño, tiene una despensa también la señora que es la dueña. Y bueno, vamos a armar nuestro camping antes que nos quedemos sin luz, porque ahora está haciendo frío. Y esa es la mesita nueva, vamos a mostrarle. Estírale ahí. Ahí está, Miren la mesita ya con 2 sillas integradas. ¿Qué tal se siente? Se siente frío. Y es porque hace frío acá. Re frío. La verdad que es bastante firme. Acá ya la recepción ya está viniendo también. Bueno, vamos a armar el camping, amor. Voy a conseguir el brasero y el carbón para hacer fueguito. Ya venía enseguida. Bueno, acá está la despensa, La Rosada, que es la despensita de la señora. Tiene de todo un poco, está ropa y todo. Y es la misma dueña de esta posada La Rosada. ¿Sí? Posada La Rosada tiene un número de contacto, está sobre la ruta misma. Y el parque, me ubico, está allá. Vamos a mostrarle mañana cuando amanezca mejor, ¿sí? Está allá al fondo, termina la calle por el parque del museo. Y bueno, lo que acabamos de comprar ahora es el famoso braserito. Esto es para dar un poco de calor, que hace frío ahora. Carbón y un poquito de raja. Entonces ahora vamos a prender nuestro fueguito. ¿Estás haciendo el fuego, mami? Sí. Estamos calentando acá con NASA. Ya hace un frío. No se puede comparar. Por lo menos ya colocamos mayor parte.
Soy paraguayo. Ahorita vamos a lavar ahora. Tengo todavía picado porque estoy muy mareado. Queso con mortadela. Esta es la mortadela rica. Lo que vamos a hacer es sacarle esto, toda la parte de la fibra. Estoy colorando. No es mi mejor cuchillo, pero era el más chico y más versátil, entonces vamos a ver qué tal con esto. Vamos a ir mostrando con qué condimentaremos. Vamos a poner la sal. Sal rosa. Vamos a poner un poco de pimienta. Solo un poco. Toque de salsa de soja. Esta salsa de soja que yo suelo usar es la de Kikkoman. Esta ya viene un poco salada, entonces ojo si es que usan el mismo. El ajo en polvo. Hacemos los condimentos así. Ahora vamos a usar también un poco de perejil. Comino no, eso sería más para la hamburguesa. Bueno, eso es lo que vamos a hacer. Vamos a dar las vueltas. Creo que sí podemos colocar un poco más de... Y esto ahí. Vamos a dejar macerar esto un ratito mientras cortamos las verduritas y luego ya vamos a ir armando los brochettes. Creo que vamos a cocinar en el braserito que tenemos ahí enfrente al camping para no hacer otro fuego. Bueno, continuamos.
mostrarles cómo vamos a hacer en la brocheta. Súper sencillo, generalmente se dice, ¿verdad?, que el truco es que hay que remojar los palillos para que no se quemen a la hora de colocar a la parrilla, en el caso que hagamos la parrilla. Pero no, ahora vamos a hacer así seco. Y esto es aleatorio ya de acuerdo al gusto de cada uno. Le pongo doble cebolla porque me gusta mucho la cebolla. Los costes que tenía en casa, de las sobras del súper. Por suerte había, no tuve que comprar. 3 tipos de locotes. Y acá vamos a colocar así. Vamos a ir atándole. Ahí está. Bueno, esto vamos a ir intercalando de vuelta. Creo que cebolla voy a usar no demasiado. Voy a colocar más carne también, o si no parece muy vegetariano. Pum, pum, pum. Y tenemos mucha carne que usar. Ahí va. Se va quedando con un poco más de verdura. Esto ya vino como para colocarse todo de una. Ahí va. Está blandita esta carne. Lo que va a hacer es manteca a la hora de cocinar. Ahí. ¿Ven? Vamos a colocar acá y vamos a llevar enseguida unos cuantos más a la parrilla. Estamos ingeniándonos para poder cocinar los brochets. Colocamos 2 varitas. 2 varitas que cortamos con la hachita nueva. Y ahí ponemos los brochetillos. Ahí.
madrugada y ya se apagaron los fuegos. Esto parece que no está Bien seco. No, no, pero se prende. Pongo lo normal. ¿Qué más? Mira que está bien. Afuera, no sé. ¿A tu cucha? Su concha. No sabes dónde está tu cucha, ¿verdad? No trajiste mi cucha más. Yo que tenía miedo que ella vomite, que ella haga pipí. Por suerte no hizo, pero no sé dónde habrá hecho su tema. ¿Su arete? Ya no entró lo más después que le abriste a la mañana, ¿verdad? No, desapareció, ¿verdad? Ahí fue que empezó a gritar las gallinas, eso vos me pediste que salga. Llegamos a comer caldo de pollo ahí. Hicimos una nata. Así yo llevo nata. Nata. Tocó y así. Casa. Bueno, estamos en el predio de la frutería de Paraguarí. Estamos recorriendo acá con Nazarena. Este es el predio nuevo, es el nuevo local de la frutería Paraguarí. Es el que está hecho de containers. Lo ven acá. Voy a mostrarle acá. Estamos. La verdad que nunca vi, es bastante amplio el patio y tiene mesas con sillas bajo la sombra para ir a sentarse. La verdad que está muy lindo, nunca he recorrido en la parte del patio, vamos a hacer. Pero ahora vamos a hacer una parada a ver si Nazarena hace sus
necesidades y vamos a tomar un descanso, vamos a tomar una fruta. Ya aprovechamos, estamos acá. Vamos a mostrarles qué hay. ¡Ah! ¡Qué gusto! Lindo acá bajo la sombra, ¿verdad? En el patiecito. Bueno, vamos a hacer el cierre, mami. Estamos en Paraguarí. Si estás por Los decir planes- que no tienes azúcar. ¿Tiene? Seguro que tiene. Los planes que tuvimos al comienzo no salieron. Tuvimos 2 failures. Primero nos fuimos o quisimos ir a la reserva La Rosada en la ciudad de Ucuy, el cual estaba cerrado y no pudimos acceder a ningún predio. Entonces hicimos camping en un hospedaje ahí cerca de la entrada. Pasamos la noche espectacular, cocinamos todos y al día siguiente dijimos, bueno, vamos a ver qué hay por el camino para hacer aventura. Decidimos ir al cerro Acatí, que equivocamos la ruta y no nos fuimos al final. Nos fuimos por un camino equivocado, entonces por ahí si les toca no vayan a la Acatí vía Google Maps porque les envía a otro lado. Hay unos carteles que están sobre la ruta donde dicen para el cerro Acatí, ahí es donde tienen que ir. Nosotros no entramos ahí y nos fuimos por Google Maps y la pifiamos muy Fail mal. total. Nos fuimos unos cuantos kilómetros terraplén y había sido no era. Tuvimos que salir de vuelta, entonces dijimos, bueno, por algo será y no nos fuimos. Estamos acá haciendo la última parada para refrigerio, baño, perro, pipí, popó, etcétera, etcétera. Y bueno, Nos divertimos muchísimo. la A verdad pesar que de todo. llevamos muchas cosas, nos fuimos preparados para quedarnos 3 días, 2 noches, entonces obviamente nos sobró todo, pero igual nos divertimos, ¿verdad? Disfrutamos, quiero decir. Hicimos la cena, unos brochets, la verdad que estaban bien, tomamos nuestro mate, pasamos un poco de frito, que era parte de la aventura. Pero ya nos fuimos en ese parque cuando recién empezamos a salir de novios con Casu. Y es un parque hermoso, en serio, si da la oportunidad para irse, nosotros, esta iba a ser nuestra segunda vez, en serio, vale la pena irse muchas veces. Pero nos dijeron que en junio ellos vuelven a abrir. El ¿verdad? 7 de junio, para ser específico en la fecha que nos dieron. Para más información pueden entrar en la página del MADES, donde va a estar a detalle sobre Sí, el o sea, parque. siempre nosotros buscamos la info antes de irnos a un lugar. Sí. Este Siempre. caso fue que yo me encargué de hacer la búsqueda y busqué Ucuy, pero no me aparecía ningún Instagram, ningún nada. O sea, siempre encuentro alguna información, no encontré nada. Claro, como es una reserva natural, es manejada por el Ministerio del Ambiente o del gobierno, entonces no tienen una red social activa que Ni haga mucha mucho info turismo. accesible. Exactamente, es muy escaso en ese sentido. Ah, pero llamé por teléfono porque decía, si querés irte a la reserva, llama acá. Y tenían millones de celulares, todos eran así apagados, no existe. Entonces, mal por la MADES o mal por el que maneja las redes acá de ese parque para no dar esa información. Claro, ese Natura u otro. Pero independientemente de lo que pasó, pasamos muy bien. Nos fuimos preparados para el frío, así que por más que hizo muchísimo frío, igual estuvimos bien. Hicimos una linda fogatita, realmente estamos muy bien equipados. Creo que ya podemos avisar dónde va a ser nuestro próximo viaje de camping, Sí, queremos ir a un lugar muy lindo que es Tagatilla. que está Atillá, pero está bastante lejos. O sea, está en Ya, Pedro Juan. Pedro Juan. Entonces es como que irnos lejísimos. Va a ser un nuevo desafío también viajar con NASA. Una aventura nueva también. También es la primera vez que ella viaja así tan lejos. lejos con nosotros. Nosotros no somos partidarios de, si es que tenemos una camioneta, llevarla en la carrocería. Ella es tipo como nuestra hija, así que se va adentro en el auto con Ultra nosotros. cómoda. Pero súper bien, o sea, no es que orinó, ni quiso vomitar, ni nada. Entonces ya nos da una buena pauta de que va a aguantar también un viaje más largo. Sí.
Y es así, chicos, gente. Espero que les guste la aventura, a pesar de que fue breve. Espero que les dé, si es que no conocen de la reserva, le invitamos a que vayan porque es hermoso, es un espacio muy amplio para familia, para Tiene pareja, para senderos, grupos. Si museos. tiene para hacer, especialmente para hacer trekking, que es para recorrer varios kilómetros a pie. Tiene varias cascadas, varias caídas de agua. Y el camino, la vez que fuimos, estaba súper limpio. Podés caminar sin problema. Te vas a dejar unas fotos. Es muy lindo. Voy a dejar algunas fotos si es que encontramos de lo que fue nuestra primera experiencia. La verdad que es muy hermoso, tienen que conocer. Y para los que fueron, vayan de vuelta. Y nada, espero que les guste el video que le traemos hoy para el vlog. Espero podamos irnos pronto a Tagatillá y podamos mostrarles también esa belleza del lugar que nos ofrece el Paraguay. Y nada, agradecerles un montón que nos apoyen. Si llegaron hasta acá, Sí. pusieron vimos hasta el final. Entonces apóyennos igual, déjenos sus likes, suscríbanse y los comentarios ahora para ir mejorando. Para una siguiente aventura. Chao, chao. Nos vemos.